이거 가야 돼, 엄마 빨리야. Kini kusta kuri di kisima. Babu. 아시대, 꼭 살려줘. 이거 다고 걸어서 말로 가. Angin to. Orang teh kamu pindah. Kan masih tu kan. 이거 놈. Teh, pai tham tak. Dia nak tham kau bang kan. Apa ini? 다고 거잖아, 너 거자 들어스. Main pura pai thak nai go bses. Main ke pura no hong kori kha. Ani ka Bang kori. khata. Pura kuri. दिन के नो हम ख Bose Pura ta. ses pura. Abi go se sum sum ga bang khai wasan tin pai no go 2000 pura bahai no. Obin bahai no. 고타노. 그러니까 양관부터 이렇게 먹게 사준다. Anh bố sa tông. 어. Bố về cái chơi ở khu cái sát thùng khu. 딱 보러 똥도 가보라. 어제 가서 총 잘해 통 다. 마마 아직 순생 똥 가게 내가. 내가 통하지 나고 가 아무만. 우라 본 마토나 레버너. 할만이야. 너가 칼칼 주. 칼칼 맞죠. 아 너가 돈 많네. 어머보다가 어째래 버섯 사오지나. Bose ta. Bibin sa ta. 아무 해야 겠다. Bong ni ga bo chung khai no ka. अच्छा ngay nông linh khai 아니 걔 뭔가 기자 부풀까. ya linh khai 아니야 나타나. bốn khai sẽ cả 많이 버텼어. ngay tiếp kem khai sẽ bring nằm ta boro kala ring ta lu desi ni nok baja ro to no so so ba kya baga 파이바이야? 바가 서고 있잖아. tini belai kharuma sisa otona kaise botika norok saimono tini sapong watui nok bani hote sing tini tamina sini tirubam tabuk sing sirampur bisini tirubam school sini satta hai family nok bai nukung nakang jot tobongni nok rabat bu phang klai basa nimbu phang klai nok hujuton bai bekha tongan ja guri kya sing tabuk tirubam school sing tabuk angkhut bai thangbo tini sini je nok bai dai ro borok no bong nok tongmai angoi angkhut bai thang phaioi tini tirubam school bong no jaga sanam ni phaikya ngai tabuk bongni chumjanai di rok bebak juton kisi abon bagai tabuk bongni chanani to ব্যবস্থা khlaikya tabuk thunani bagai ri sumni ব্যবস্থা ang khlain thawai tongo ngai bongni bagai tabuk compensation ni bagai ang personally je komolpur SDM ni bobai kok sanai tini horoto possible anglia haipon ang phone bisinti kurungai bobai ngai dakti no bongno jate tongani ব্যবস্থা khlai dani ang abo sai tongnai plus abon loge sini disi hapang no hoitebo जों जे मानसा khlainai tei je state government hoitebo ang SDM kok saloi bongni bagai dati tamo ব্যবস্থা khlai man abang personally thangai kok sanai ngai mo hai jora to belai kharima sisa tam ngai sin boroni to nok simin जों phunga si nok ne orthang pono sarigo ngai nok phai hapai na go tino nok si bai thanga gondong no जों dati no tangai dine जों ab ব্যবস্থা khlai nai jotodin tangmai asa जों mo school no tongoi tongnai sana nungani ব্যবস্থা joto no khlai nai gang bongno bokok sana mo जों nor kuno tamana di ang tongnong logi dati no nok tangai dine ni aboni ব্যবস্থা ang khlai nai je mansa